Nyob zoo na, nyob zoo rau peb ib tsoom saib sawv daws na. Hnub no kuv yuav hais lus rau me ntsis rau Siv Yis. Ntuj neeb peb tug cawm aub no los mas. Siv Yis, cas koj nws ntsej muag ko cas koj mus dag tsais dua lawm? Ha, cas koj tseem dag tias koj yog peb Hmoob tug cawm seej thiab no ntsej muag? Peb Hmoob tiag tiag, tus Siv Yis ces tsis coj zoo li koj na Siv Yis lauj. Kuv hais rau koj paub na Siv Yis na, peb neej nyob no xav muaj xwb tsis xav pluag na, xav ciaj xwb tsis xav tuag na, koj puas paub li ntawd? Cas koj tus neeg ntawm ko koj mus tawm video nyob rau hauv YouTube na, koj tseem hlawv xyab hlawv ntawv coj los foom kom peb Hmoob tuag mus kom tag thiab ntsej muag. Koj na, koj puas paub kuv yog leej twg no Siv Yis? Kuv yeej yog Hmoob ib yam na, qhia rau koj paub na. Koj puas paub hais tias lub ntuj na, tso me tub me nyuam na, nyob rau hauv lub ntiaj teb no na, lub ntuj twb tsis muaj peev xwm tua na. Es koj tus ntsej muag khib nyiab ntawm ko es koj tseem yuav los hais tias koj yog peb tug Siv Yis, peb Hmoob tus cawm seej, koj tseem yuav los hlawv xyab thiab hlawv ntawv foom kom peb Hmoob tuag mus kom tag thiab Siv Yis. Koj tus Siv Yis ntawm ko na, yog tias kuv nyob ntawm nej teb chaws ko los yog hais tias kuv nyob ntawm nej ko ces koj ces tuag ntev na Siv Yis na. Ntsej muag zoo koj tus niag ntsej muag ntawm ko, mus nyob qab choj xwb cas muaj plhus luaj li ntsej muag. Puas yog tias koj tsis muaj nyiaj mus them nqi qab choj los ntsej muag? Ho kuv hais rau koj tus poj niam na, tus hais tias Ntxawm Qaum Ntuj no na, Ntxawm Qaum Ntuj, Ntxawm nyob qab choj no ces kuv thiaj ntseeg me ntsis thiab. Cov tib neeg nyob rau hauv YouTube thiab nyob rau hauv ntiaj teb no, lawv thiaj ntseeg me ntsis tias niag Ntxawm nyob qab choj no, ua cas yog tias Ntxawm Qaum Ntuj, Kuv hais rau koj na Siv Yis na, kuv saib koj ntau ntau daim video na, koj ua mas yuam kev tas li xwb na Siv Yis na. Cov neeg nyob rau hauv YouTube no na, ib puas feem pua ces lawv ntxub koj tag huv na, tsis tshuav li na Siv Yis na. Hais ncaj rau koj tias niam no nkaus ces tshuav niag Tooj Txiab thiab niag Ntsuab Npis ntawd na, lawv ces thiaj li nyiam koj me ntsis. Niag ob niag ntawd ces tseem saib koj cov video xwb na, koj puas paub li ntawd Siv Yis? Cas koj yuav mus liam tag npaum li? Hais ncaj ncaj rau koj na Siv Yis na, yog koj tsis xav tuag no ces koj cia li ua ib daim video thiab tsis tas li ntawd koj yuav tsum sau ntawv tuaj thov txim peb cov Hmoob na. Yog koj hais lus rau peb cov Hmoob es koj kom hais li tuag li tuag xwb. Koj, kuv saib koj zaj video na, hais rau koj na Siv Yis na, mas pab koj txaj muag dhau na Siv Yis na, koj tus ntsej muag ntawm koj na. Koj, kuv pom koj zaj video na, koj thiab niag Ntsuab Npis thiab niag Tooj Txiab na, nej cov peb niag neeg pam neej pam dab ntawm nej na, mus hlawv xyab hlawv ntawv, ua cas ho tsis mus hlawv kom ntau li ntau na, ntsej muag. Cas mus hlawv ob nyuag daim li ntawd xwb peb Hmoob cas tuag tau na yawg? Tsis koj tsis muaj nyiaj los? Li hais li peb tus Daj Neeb Yaj hais na, koj tsis pluag nyiaj dhau tsis muaj nyiaj mus yuav xyab thiab yuav ntawv coj los hlawv los? Yog koj xav kom ua peb Hmoob tuag kom tag ces koj ces laub koj lub niag tsheb, koj yuav thaum 2013 na, xyoo 2013 na, koj laub koj lub niag tsheb khib nyiab ntawd coj mus thauj ib tsheb kiag lug, muab coj lug hlawv rau niag Tooj Txiab thiab niag Ntsuab Npis nkawd kom lawv nrog koj tuag mus thiab. Yog Ntsuab Npis yom, Ntsuab Npis, kuv hais rau koj na, ntsej muag ntawm koj ua cas koj yuav mus khib nyiab tag npaum li yam? Kuv saib koj cev khaub ncaws na, ib ce mas dub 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 ho, tib ce mas twb tsis zoo saib me ntsis li. Tooj Txiab, kuv hais rau koj na Tooj Txiab na, koj mas ruam tiag tiag na yawg na. Yawg Ntsuab Npis mas tseem ntse me ntsis mas yawg Ntsuab Npis mas tseem haj tseem tau nws Siv Yis tus poj niam ob peb teg thiab. Koj na, ruam li ruam tab sis mas tseem tawm hauv YouTube tias koj yog Siv Yis ib tug tub txib, tub teg tub taw, ntuj ntuj, ntshe koj ntshe yog Siv Yis tus nws qhev nqa zis nqa quav xwb, Tooj Txiab. Ho Ntsuab Npis, koj na, kuv saib koj tawm rau YouTube na, tib tug neeg laus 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 laus, plaub hau do tag, plaub hau tuaj hle tag tuaj yuav tuag ntawm ko cas tsis zoo, cas ho tsis ua zoo tuag tiag no. Koj tseem yuav los hais npaum ub npaum no rau hauv YouTube thiab. Kuv hais rau mej peb tug niag ntsej muag pam neej pam dab ntawm ko na, nej tseg os, nej tsis tseg ces ob peb hnub saum no ces nej ua xyab ua ntawv nej hlawv hlawv ntawm ko na, mus saum ntuj ces mus txog saum ntuj ces tsis muaj chaw mus lawm lauj, ces lawv rov qab los ua rau nej mob nej tuag mus kom tag peb niag pam neej pam dab. Nej peb neeg ntawm ko mas kuv hais tiag tiag na, nej tsis yog neeg zoo na, cov niag neeg khaws khib nyiab xwb na. Puas yog tias nyob tim nej teb chaws Amelikas ko na, mus nyob qab choj los tseem yuav them nqi rau lawv thiab, nej tsis muaj nyiaj mus them rau lawv lawm nej yuav los tawm hauv YouTube no nrhiav me ntsis nyiaj los, coj los khiab. Thov txim na, kuv mas tsis tshua thov zoo pes tsawg thiab. Coj los khiab cov nqi nyob qab choj na. Kuv saib nej peb tug ntawm ko na, thaum twg nej tawm hauv YouTube mas, Siv Yis, koj mas mus tawm tom cov niag ntoo khib nyiab, nyob tom cov niag khib nyiab tag li xwb na, tawm video hauv YouTube no na. Niag Tooj Txiab thiab niag Ntsuab Npis nkawd na, tawm hauv YouTube no ces mus nyob tib qhov chaw cuag nkaus li tsis muaj qhov chaw zaum hlo li na, mus nyob tib qhov chaw los tawm tsam nrog peb cov Hmoob xwb. Ua cas mus ntxim ntxub luaj li. Kuv xav tias yawg hlob Liv Nyug qhia nej npaum li ko lawm ces tej zaum nej nkag siab no, ua cas yuav mus dag tsaig luaj li. Kuv mas saib zaj video mas zoo saib tiag tiag na cov yawg na. Peb tus yawg hlob Liv Nyug muaj peev xwm tiag tiag, hu xob xob txiag ib laij ua peb tus niag Siv Yis na, ua nws ploj ntais, ua niag Ntsuab Npis mas saib saib cas tsis pom niag Siv Yis lawm twg lawm. Ho kuv pom ib zaj video thiab. Siv Yis, koj tias koj txawj tshuab qeej npaum ub npaum no, koj txhob khav tias koj txawj neeb ces koj los khav npaum ub npaum no na Siv Yis na. Koj khav npaum koj, koj tshuab qeej nyob ntawm koj lub thaj. Tias khav tias txawj tshuab qeej, tshuab dab tsi tau qeej, kis muaj plhus kiv qeej os ntuj, kiv qeej los qaug ua nws tib tug niag tus nkaus li txhom miv nag dab tsi tau. yug tau lauj, kuv yug tau lauj. Peb niag ntsej muag pas dej pas dab, nej cov neeg ntawm ko ces hais lus tsis muaj leej twg ntseeg nej na. Siv Yis na, kuv hais rau koj na, txhob muaj plhus yog yuav li no xwb.